Kalau bini saya kan cerewet ya. Galak mau saya. Oh, kalau galak. Saya takut. Oh, jangan takut. Kalau galak beliin saja jamu sari rapet. Supaya? Supaya mulutnya gini. Nggak ngomong-ngomong. Iya. Kucing ngejar tikus. Oh, bukannya ngancam di situ. Gembrot, lu takut gue lu masuk. Gembrot, gembrot. Apaan? Kok lu yang nyaut? Lah, dia sana. Lu panggil tuh adek lu. Sekali lagi sini, panggil sini. Gue habisin nih hari dia. Kenapa gue udah panggil lagi? Hah? Lu jangan takut, Ti. Lu rasa gue takut? Gue kagak takut sama tapak muka, tau nggak? Jangan, Gue nggak takut. Gue biar perempuan nggak takut sama Gue juga nggak takut. Sembarangan lu. Perempuan lo, buatan amat. Lo, ini lagi perempuan. Kamu nyok. Apa? Suka bener sama nyengget. Aku juga nggak takut, pokoknya gue juga nggak takut. Abang, Bang Amir. Hei, Ngomong sama perempuan mana sih? lo lagi berantem. Mendingan tolong nih pasangin ini nih, konde aja. Hah? Tolong pasangin konde, ah. Ah, mendingan tukang ban daripada tukang konde. Pembantunya tukang konde. Besok tolong tempel kondenya Ade. Nanti gue mau kondangan tolong pasangin konde ya. Itu namanya orang istri sama suaminya yang setia. Ah, lu biar jelek biar enggak. Kalau biar dia bener, biar enggak. Setia, bagus, bagus. Dia biar dia minta dipasangin konde, kena konde punya. Lah kalau lu ini bagaimana bisa pasangin konde, rambutnya pada botak semua. Ya, Pasangin konde ya. Besok kalau kondenya bocor saya tempel ya. Masa kayak gini sih? Iya, belum rapi, belum rapi. Ini pergi apaan kayak gini? Itu apa lagi yang dipasang? Diem deh, ah. Hah? Apa dulu? Ini biar kenceng. Ya tapi kan nggak usah pakai paku dong. Pala gua kan bukan tembok. Arnal udah Nih, satu lagi nih. Tapi ini juga kurang bawah. Kurang bawah ya? Ah, miring lagi, miring lagi. Duh. Pas nggak? Ah, udah. Gua nggak lihat. Ya lu lihat dong yang benar. Iya. Ih. Ketutupan dulu. Ah. Jangan ini. Ini aja dah. Dah. Aduh, Abang. Salah. Maaf. Maaf istriku. Nah, kerjaan perempuan gue disuruh pasang. Udah, dah, cakep dah kalau gitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar. Dulu, konde dulu. Tunggu. Tutup. Makanya kelarin cepetan coba dari susah deh begini. Ini bukan begini, tahu nggak? Ini bukan begini. Ya Allah. Aduh. Waalaikumsalam. Tunggu dulu, belum gue. Apaan sih ini masa begini? Ya udah cakep, Jadi kepengantinnya kayak gini? Iya, nggak apa-apa. Kondangannya kayak gini? Iya, ntar kan ditanya, duh Bu Yayan yang dandanin siapa? Lakinya, Pak Amir. Duh, ntar orang pada datang kemari. Minta. Waalaikumsalam dulu. Dulu konde belum rapi. Waalaikumsalam dulu konde belum rapi. Terus ini mau begini? Iya. Kondenya? Iya. Iya, bagus kan? Cakep coba. Kondangannya konde gua kayak gini pasangnya. Cakep tuh kan. Sekarang. Waalaikumsalam konde dulu belum rapi dulu. Kondenya nggak usah dipasang di kepala aja, pasang di sini aja. Enaknya tuh urusin tuh tamu. Gua beresin rambut gua dulu lah. Apa jadinya kayak gini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam everybody. Nah, Diteriakin sama cowok. Dibilang apa tuh, Bro? Dibilang apa? Katanya gini, aduh Bu Baria seksi 7 ya. Ya. Bu Baria dari mana sih asalnya? Saya, aduh kalau saya dari Madura Bang. Oh, Madura ya? Cantik ya Bang ya. Cantik, oh. Wah, di Madura banyak yang terkenal. Antara lain celurit. Oh, celurit itu ada nomor-nomorannya tak iya Bang. Oh, kayak sepatu. Kalau nomor 7 buat ini Bang. Dua. Terus ada nomor berapa lagi? Terus ada nomor 13. Heeh. Buat ini. Klitik, klitik. Ya. Bisa aja Bu Baria dah. Hebat lu Bu Baria lu. Hebat dong. Godain kita dong. Saya capek tadi. Hah? Capek tadi. Emang saya tanyain. Kan kita lagi berdua. Bang, kalau orang Madura itu nggak cuma celurit tok. Apa? Jamu terkenal. Jamu? Oh, kalau wanita Madura nggak minum jamu, bisa obladi-oblada, Bang. Obladi, oblada, ya sama saja. Terus Bu Baria, kalau bini saya kan nih cerewet deh. Galak mau saya. Oh, kalau galak? Saya takut. Oh, jangan takut. Kalau galak beliin saja jamu sari rapet. Supaya? Supaya mulutnya gini. Nggak ngomong-ngomong. Iya. Aduh, kalau orang Madura juga banyak ceritanya, Bang. Mau tak ceritain? Oh, boleh, boleh, boleh. Orang Madura itu jual semangka ya, Bang ya. Semangka? Oh, ditulis semangka merah gitu. Terus ada bapak-bapak beli satu, diboncengin sepeda, diiket, terus pulang. Tahu-tahu di tengah jalan barangkali iketannya itu ndak pas gitu loh, Bang ya. Jatuh, Bang, semangkanya. Pecah. Jatuh pecah kuning. Wah, dari merah ke kuning. Iya, ndak terima, Bang. Waduh, dasar ini semangka kuning kok dibilang merah, balik lagi, Bang. Parahnya tukang semangkanya. Oh, Pak, ini semangka kuning kok dibilang merah. Ini kuning ini. Ayo, bagaimana tadi katanya merah? Bagaimana terjadinya kok bisa begitu? Kata tukang, kata Kata tukang tukangnya. semangka. Iya, taunya itu soalnya jatuh, pecah. Jadi saya taunya kuning. Loh, jatuh, pantes kaget jadi pucet. Wah. Bisa aja, Baria. Ah, bisa aja deh. Ada lagi nggak ceritanya? Hah? Ada lagi nggak? Ada. Tukang salak ya, Bang ya. Ada tukang salak itu jualan di terminal. Ya, terminal bus ya. Terus ada ibu-ibu beli. Bang, bang, salaknya berapa, Bang? 10. 3.000, Bu. Itu ibu bawel bener memang. Marah. Alah, salak kecil-kecil saopel-opel aja 3.000. Yang mbok 1.000 kata gitu. Orangnya diem aja. Oh, sampean itu sayang ya, tik cantik opelnya sak salak-salak.